He lelei mea uma ua iā Iesu. A faatasi mai ia ou te filemu. So se galuega pule lo'u matai. Ou te loto atu filifili mai. Sasae Sisifo Toga po o Matu. Ua ia silafia po o le fea itu. Pule mai lou matai ou te faia pea. O lou finagalo o lou loto lea. Moni e tutupu o mea e tiga. O le mau a Paulo fai mai e mafai. Mea uma lava pe atu mai pea. O le mana o Iesu e moni lea. Sasae Sisifo Toga po o Matu. Ua ia silafia po o le fea itu. Pule mai lo'u matai ou te faia pea. O lou finagalo o lo'u loto lea. So se ala lava ua faasino mai. Lo'u ali'i faaola na te auai mai. O le manuia o le nuu tumau. E amata mai ai nei e faavavau. Sasae Sisifo Toga po o Matu. Ua ia silafia po o le fea itu. Pule mai lo'u matai ou te faia pea. O lou finagalo o lo'u loto lea. Ia, pese ma lagi le viiga, ua e tatau iā te oe le viiga Ieova e, le Tupu Silisili ma le Atua oe o le faavavau, le Alefa ma le Omeka, o le muamua ma le mulimuli. Ia, faapaleina oe i le viiga, ua e tatau iā te oe le viiga. I lenei afiafi ua matou i ai i le Alii i le faasoa faatasi ma lau fanau i le taulaga afiafi, ae faafetai o matou loto i lau taitaiga i le aso atoa, matou faia foi se malologa. Haleluia! Ia faatasi ma le fanau. Ae le gata foi lea o le matou faalogologo i au afioga sasaa mai le Alii i upega tafailagi. Matou te faafetai ai lo matou Atua e moni a Keriso lau afioga o lo o galue lo'u tama e oo mai i lenei ituaso. O lo o i ai pea le agaga faamanatu ma le agaga faaola, le agaga musumusu, le agaga fesoasoani, le agaga aoai ma le agaga faatonu matou te malolosi ai. Matou faalogo foi i lau upu e moni lava, a le o au afioga o le sulu i o matou vae, a o le malamalama i o matou ala. Fetalai maia lau afioga ae matou faalogologo faamanuia i upega tafailagi i lou aiga, lau fanau ma ou tagata, ina ia mana lau talalelei i o matou loto foi le viiga ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Ia momoli le agaga faafetai i lenei vaega ma le agaga o le faatalofa i si o tatou aiga ua pale mai luga o upega tafailagi. Faatalofa i le aiga o le Faatuatua, faatalofa foi i tama, tina, uso, matua, fafine, le gata foi lea. Aleluia, o se tama, o se teine, le gata i lea o auauna a le Atua o mafai ona tatou mafutafuta i lea taimi ma lea taimi. Ia ma tatou faaoloolomaau auā le Alii ma le palasi mai o le afi o le Agaga Paia. tatou te faasoa ai ma tatou tofu lagona ai ana faamanuiaga faalelagi. Momoli le agaga faafetai i le maea atu o le manaia o le manava o le galuega ia i le auauna a le Atua, malo le tau, malo saili, malo suesue, malo vaavaai atu i le Atua i ana faamanuiaga, ia aua lana upu mo i tatou i lea taimi ma lea taimi e faamalosi ai le loto i fale faaleagaga o le fanau a le Atua. Ae le gata i lea o lana fanau ina ia maua pea le tapenaga ma le sauniuniga. Aleluia, e pei ona tatou iloa ua i faitotoa le afio mai le Alii. Faafetai atu, faafetai atu i lau susuga. Aleluia, i le auauna a le Atua, Vaiouga Mafiti. Faafetai tele lava, ia ia iai pea le faamalologa a le Atua ia te oulua ma le faletua ia Tusi. Alofa atu i le faletua, le gata foi lea o le aiga. Aleluia, mafutafuta i lenei vaega o le aso. Faatalofa atu foi i le tatou Faatonu, talofa le susuga i le Faatonu, talofa le tama mai le Vaigalu, ia po o le susuga foi le tama mai i le lama, a tama malosi leaga o le maa o le lama e sa le aula, ia po o le faitoga kapisi foi i totonu o Saanapu. Ia faamalo, faamalo le tau, faamalo le fiafia i le Alii, faamalo, fai lava e oe mea sili, ia manumalo ai, viia le Atua. Faatalofa, faatalofa i se tasi e fou ia te ia lenei afiafi. Ia ou te iloa o lou afiafi lenei tatou te mafutafuta ai ma tatou sagai ane, tatou talisapaia faamanuiaga a le Atua. Viia le Alii. Ia, faatalofa atu ai Amerika Samoa i le aso toe taimi o lo o sauni atu ai le toe polokalame foi a nai fanau ia mo le aso Sa Paepae, mo lo latou aso Sa Paepae. Faatalofa foi Hawai'i, haleluia, agalelei atu le Atua i alo ma fanau o feagai i lenei aso. Amerika, ia ou te iloa le ua i le afiafi ua Ia, sa o tama punefu. Sole. Faatalofa atu Amerika. Haleluia. Ia i ai le agalelei o le Atua, ia i le pai a le Atua, ia i faamanuiaga a le Atua i le aso sa o le fanau. Tatou tofu, tofutofusia i faamanuiaga a le Atua, le areto ma le uaina, tafe mai mai le lagi, faaaupegaina nai a tatou fanau, ua tatou maua ai se faamanuiaga. Ia, a o le tatou faasoa lenei afiafi, maua mai le tusi a Filipi, i lona mataupu muamua, o lona fuaiupu e 12 e tau mai i le fuaiupu e 14. Tatou polokalame o le taulaga afiafi. Le ausoe ou te manao ia iloa e outou, o mea na oo ia te au ua iu ina tupu atili ai le talalelei. O lea ua faaalia ai ou noanoataga ona o Keriso i le fale uma o le au e leoleo atoa ma isi mea uma. O le toatele foi o le au uso o i le Alii o loo matuā faatuatua ona o lo'u noanoataga, ua atili ai ona latou faamalosi e tautala i le upu ma le lē matau. Praise God. Viia le Alii. Le ausoe ou te loto i ia lea pe manaia o le manogi o le ola e oo atu ai le ola o le upu faisoo a lenei upu a ae pei o ona vaega ia lea tatou te tau mai ai mo tatou faalogologo i ai o le tusi a Paulo. Haleluia. Na tusi mai i le ekalesia i Filipi ua leva la 2000 ma ona tupu tausaga. Viia le Alii. Haleluia. Le ua oo mai lava i lenei afiafi, e malosi lava ma e matautia lava le upu a le Atua, o lo o sasala mai pea le manogi. O lo o faalogoina o se tausami, haleluia, e tali ai lou galala, e tali ai lou fia ai so o se vaega o le aso. ma so o se itu taimi tatou te faalogo ai ma aai le Afioga Paia a le Atua e pei ona se i mavae atu ai foi le upu a le Atua na aumai e le e le auauna a le Atua, praise God, mai le laumua i Wellington. Ioe, viia le Alii, le sau o Satani, ae sau o ma, e sau le tagata ua matuā maona, ua sau le tagata o lona tino atoa o le pelu e maamaai, o lona tino atoa o le upu o ia o le upu a le Atua. O le finagalo lea o le Atua e tau ai lana fanau, tau i lana upu. E le i tau Iesu pe na ona toe avatu, ona o le manogi lea lea e i ai foi le fuaiupu lea lea ua ou agai atu ai. O le manogi o le tagata e i ai le upu a le Atua, o le faiga o lana saunoaga ma ana tala, oka, se ua manogi atu ai ma lota fia ai ma lota fia i ai pea i le tausamaaga matagofie. Pei o le manaia o le afiafi na se i mavae atu, viia le Alii. Lei ai Paulo i totonu o le falepuipui i le uiga lea o le tusitusiga. O lei ai Paulo i totonu o le falepuipui. O lea e fai mai Paulo, le auuso ou te manao ia outou iloa o mea na oo ia te au, ua iu ina tupu atili ai le talalelei. Na outou vaai i le tauaiga o au. Na outou vaai i lou nofo i le falepuipui. Na outou vaai i le upu leagaina o au. O ni faaupuga ia e faamatalatala ai le mea sa nofo ai Paulo i le falepuipui i le mataupu 16 o le tusi a Galuega a le Au Aposetolo. A o i ai o ia i Filipi, o le tala matautia, o i lea na, na ave ai Paulo ma, ma Sila i le falepuipui. O ia mea uma na ola ai le tagata i le falepuipui. O ai? O le taitai o le falepuipui. Lea e toe taumafai Paulo e toe tau amatamata se tala e faamatala atu la e Paulo ua iloa lelei e Filipi fai mai, o mea na oo ia te au, ua tupu tele ai le talalelei. Na o se vaega la lea ua ou avatua, haleluia, e uiga i le nofo ai o Paulo i totonu o Filipi. O se mea matautia le ola ai o le tagata ese, le ola ai o le, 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 le ola ai o le na taitai o le tagata Roma sa taitaia se pe vaaia le falepuipui. Mataulia foi o le Tulafono a Roma, a sola le pagota e taui i lou ola. O lou ola e taui ai. Ae na matuā talia e le tamaloa lea ma lona aiga. Haleluia! Le Atua ua tupu tele ai le talalelei i totonu o Filipi, ona o le taumafai o le, o le leoleo e faaumatia ia, ae valaau mai le leo i totonu o le falepuipui, leoleo, leoleo. Se ua faapena lau amio, lea matou te i inei uma, e leai ma se isi o alu ese. Lea matou te faatalitali atu ia te oe, se i e iloa le matautia o le Atua lea e auauna i ai. O au foi lea sa e tuua maua i totonu o le potu pito i totonu, lea ua sasa, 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 ua malu ma papatu, ua leai ma te le o popole i le malu, a lea ma te manao, aua ne i ai se mea leaga e oo ia te oe. Leai ia ma se isi o sola. Leai se pagota o misi, aisea? Matou te alolofa ia te oe ma lou aiga, ne i oo i ai le faasalaga leaga a Roma. O mea na oo ia te au, ua atili tafe ai le manuia. Ae a oe? Ae a oe? O a tala a tagata, si po fia foi a. Ua uma loa kuʻu alu i ai lea tagata. Ua uma loa kuʻu alu i ai lea tagata. Hallelujah. Praise God. Haleluia. E ese le manaia o lou gaioi i le mea fai mai ai le Agaga Paia, aua e tupu ai, haleluia, le lautele o lou loa, e tupu ai le matagofie o le Atua. Aua e te sola pe a fai mea a le Ekalesia. E ese mai tagata faia sola ona o mea fai a le Ekalesia. Viia le Alii. Tatou i ai la lenei afiafi, o mea na oo ia te au ua tupu tele ai le talalelei. E le laitiiti ni tala e fai iā oe. Fai atu lea tala, fai atu lea tala, fai atu lea tala, fai atu lea tala. Haleluia, oka lou tamā ma lou tinā. Ke ola ai, kasi loku o le aiga lenei, kasi ioe. Ua tatou oo lou aiga i le ituaso e te le toe faia ai se tala faapena, leaga ua faalautele e le Agaga Paia lou soifua auauna ma lo tatou ola vaavaai atu i le Atua. E le o se gaioiga la se tagata po o se gaiga se tamā po o se tinā, a o le gaioiga matautia e le vaaia e mata, o le gaioiga a le Agaga Paia. Ua gaioi atu, ua gaioi mai, ua gaioi ane. Haleluia! Ua luluina mea uma ina ia o tatou iloa. Praise God. Ua lulu ese ia te i tatou le pefu o le lalolagi. Ua lulu ese ia te i tatou le otaota o le lalolagi. A e tulai mai o le tagata ua faamamaina. O le tagata, haleluia, e anaana ma matau i le Atua. Le uso e, ou te manao ia outou iloa, ia iloa e outou o mea na oo ia te au ai ui na tupu tele ai le talalelei. Tau faamatalatala e Paulo le uiga ia Filipi pe a tilotilo i le tusi. Haleluia. Pe a tilotilo i le tusi e 20, 21, 22, 23, 24, pe a e faitau le tusi lea. A galuega a le au aposetolo. O lo o vaavaai atu ai le agai atu o le aposetolo e agai, haleluia, i Ierusalema i le Pentekoso, i le, i le aso o Pentekoso. O i le faatalitali mai ai Ierusalema ma le tele o le tagata Iutaia malaga mai lea tafa i Sasae, agai mai Sisifo, agai mai Saute i Matu, e agai mai i Ierusalema. O tagata o le nuu, aemaise a i latou ia i le itu i sisifo i le agai lea i, As, i Asia Iti, agai atu ai Eleni, agai atu ai lena itu, ua lea ua ave solo le tala mai sole, matautia le, le talaiga a le tagata lea ma lana lotu lea e faatu, ma lana lotu lea e taumafai mai ai. E matautia le talaiga a le tagata, ua faaleaogaina le Tulafono, ua faaleaogaina le Atua i le talaiga a le tagata lea. Ioe, o mea na oo ia te au, ua tupu tele ai le a lou aiga. A le oo ni fita, a le oo ni tala, a e le aia ni upu mataga, tulou. E le avea oe ma tagata mataataata. E le avea au ma tagata fiafia. E le avea oe ma au o ni tagata, haleluia, e vaaia ai le tausinioga o le talalelei ma faalautele ai le talalelei a le Atua. Praise God. Oka, e le laitiiti. Viia le Alii. O mea na oo ia te au ua tupu tele ai le tala e le faamatala e Paulo. Lana agai atu le mataupu e 20 ma le 21 o le mataupu o galuega. Haleluia, le ua agai atu e alu ae alu atu o la foi faatali mai ina i le auvai o le o i, i, le, i luga ane o le sami Mediterranean ua oo i Iutaia. A lea ua agai atu i nuu ia i Kaisaraia ma nuu ia e muamua tau atu i ai le vaa maa i lea ona taimi. Ae fa mai Paulo o la e faatali mai, faatalitali mai tagata, o oe a la e lamalama mai e tagata. A o le faamalosi na tupu ai foi le loto tele o tagata o le aulotu lea. Tagata kerisiano ia e, e fiafia aea, e fefe i le oti, e fefe i mea e tutupu. Ioe, e faapena lo tatou soifuaga, e le tutusa tagata. A o le manogi o le ola e tafe atu ai le manuia a. Praise God. O le vaai mai ia te oe ma lau tautala atoa foi ma lou faamalosi atu, e tupu ai lagona faaleagaga, e tupu ai le lototele o le tagata, e tupu ai le faamalosi faaleagaga. Leai, e tatau ona ou Ierusalema. Le mai leai, ua logo mai ia te au, o la e faatali mai ou puapuaga, o la e faatali mai. A o lana faamalosi na malolosi ai loto ia e faavaivai, o tagata lotu. O tagata la e mafuta, ioe, ae eseese malolosi o faatuatua. Aua ne i tuua lou faatuatua i le faatuatua e te tagofua e numia oe i le faatuatua o le isi tagata. Ola pea i le mea ua tuuina atu e le Atua, leaga e le tutusa. O Paulo, o le tagata ua toto ona lima, ua vaai Paulo i le oti, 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 oti. Tagata na saua ai Paulo, o le mafuaaga lea o le valaauina e Keriso o le apostolo. Leai se Iutaia, leai se tagata o i le Tulafono e tusa lona maemaea, e tusa lona atoatoa, e tusa le faatinoga o lana galuega e tusa ma le apostolo. Kaukau mai le tagata i, kaukau mai le tagata, toso mai le tagata, e vaavaai po o fea e sasa le ulu i ala, o le a le ituaiga mea e oo i ai le tagata, nana pe sau ua leai se ulu po o le a le tulaga. Ua vaai le apostolo i ituaiga oti eseese. E eseese la mai ia Peteru. E le i faia e Peteru se olaga faapea. Haleluia! Na o le pau lava fai mai Iesu, ma ai le mamoe a le aiga o Isaraelu o le iloa. Mamoe ia e le iloa. E le i fai ai Iesu iā Paulo, vaai le mamoe a le, na o le fai mai o Paulo, haleluia, o oe ma le vaa ma le, e te alu i nuu ese, e le i iloa le Atua e tagata ia. Tagata faale, o tagata matautia, tagata ia latou te le iloaina e faapaupau o latou olaga. O le feau o mea na oo ia te au, ua tupu tele ai le talalelei. O le manogi, o le manogi e sau i totonu o le tagata, o le loto, o le loto filiga, o le loto o le faatuatua, o le loto tele i le taitaiga a le Agaga Paia. Ua tupu ai le talalelei. So o se mea e tautala ai, oh, e pei o le pa le pogu le loto sa faavaivai, tau ai loa le upu lea pei o le a. Haleluia, leai se vaivai a ua amata na galugalu mai faamanuiaga a le Agaga Paia, ua tupu le loto tele o le tagata. Haleluia, praise God. Viia le Alii. Faamatala e Paulo lona taunuu i totonu i mataupu na e 21 lua, ua taunuu i totonu o Ierusalema. E taunuu i Ierusalema e fai mai nai ona uso Kerisiano, ia e malilie, malie lona loto, e loto a ina ia alofa mai Paulo, ia ua fai e Paulo le mea lea e manao ai le aualii ia. Ina ia o le alofa o Paulo e le o tutusa lona malosi ma le malosi. E moi na fai Iesu ou te atiae lau ekalesia i luga o lenei papa, ou te tuu ia te oe ki o le malo le o le fai ia Petero. Ae vaai atu, e le tutusa lona valaauina ma le valaauina o Petero. Lou aiga eseese o tatou valaauina. Haleluia. Aua le faaaiaia fua lou oe valaauina, le valaauina malosi o le isi tagata eseese. Haleluia. I le valaauina o le isi tagata o tatou. O le a le valaauina ua valaau ai le Atua ia te oe. Haleluia. Praise it. Ia i ai le faamanuiaga e mafai sina maoae o le valaau a le Atua i le apostolo. Ua tafa le loto o le apostolo mai la matou o la e fai le aualii ia matou te o i totonu o le malumalu. Ia, a o au e le mafai ona ou le alu i totonu o le malumalu. Ofu mai aua le alu Paulo i totonu o le malumalu leaga e oo loa oti. O lo latou mafaufau le oti o Paulo. A o Paulo, o lona ola, lea e tau mai lava e le tusi lea. Praise God, praise God, hallelujah. Le faalogo mai foi le upu a Paulo lea e tau mai i, auā, o le mataupu muamua, alu faaupu 21. Auā o lou ola ua iā Keriso lea, a o lou oti o lou manuia lea. E le iloa e le aualii fai se tala faapea. E le iloa e le au apostolo le mea lea. E le iloa foi e se tagata le mafuaaga na valaau faapitoa ai Paulo e Iesu Keriso. Tele tele le fatu o le tagata lea. Pau lava lea o le mea na manao ai Keriso, na manao ai Keriso, haleluia, o le a faaali i ai i lona atalii o le tagata tonu lava lea na te manao e ave le talalelei. Ona e tele lona fatu e oo i nuu ese, ua oo mai ia te i tatou. Haleluia. O mea na oo ia te au ua tupu tele. O mea foi na oo ou te faalogologo ma e faalogologo ma ta faalogologo, se mea e faateia ai i taua. Ua oo mai Paulo i totonu ua oo valaau tagata toeitiiti a oo Paulo i fafo ai loa e tagata. Hey, tagata komu a lea, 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 lea. Sau le tuli a tagata. Ua fasi ma sasa. Haleluia! Ua o mataulia la o le manao tagata ia oo uma latou lima. Ia ua mea ua kupu a koe oo a le lima o le isi tagata i le isi tagata. Ua fai e faafefea fasi o la e pau i lalo Paulo o la e le iloa po o fea la i ai Paulo. A le ua laga aku tau fetuli mai ma le au a Roma. Avatu Paulo e ave i luga o le o mea na oo ia te au. Ae a talanoa tatou, e mea ua tupu. Lea ua oo i luga le, ua valaau Paulo, Iutaia i Ierusalema, o au nei sa tou mafuta. O au lenei na ou aumaia ai, o na ou aumaia tusi mai o se taulaga, ma e matutua o le fono a Santerini. O au nei na ou faasauā ia te i latou o e na tautau le suafa o Iesu Keriso. Faafofoga Iutaia o lau malaga na ou alu ai i Taso i Kilikia, i Taso, a i le ala i Sao, i le ala i Tamaseko, ae taia au matou i le malamalama mai le lagi. Na iloa uma e tagata na matou, e le i na taia matou, matou palalasi i lalo ma matou solofanua, e le i lagona i latou le leo na o a'u auā na o a'u na valaau. Aisea le mea na valaau i ai na o Paulo? Leaga na le pau lava lea o le loto e tele le fatu. A o tagata ia, o le o i le auaunaga ma le taaiga. Aua e te alu i se taaiga. Alu i le mea ua faatonu e le Atua ia te oe. Haleluia, ne i galu vaea oe. E leai ma se isi o nei tagata na tautala e sao, e sao, e sao. Ma lea ua toe foi uma i Ierusalema. Ae na o Paulo lava na alu e faaauau le feau. Ma le upu a le Alii fai mai lana tala, Le Alii e, o ai ea oe? A o valaau Iesu. Lea ua taunuu le feau na manao Iesu. Matau lea o le igoa sili lea na inoino i ai Paulo o le igoa o Iesu Keriso. O a'u o Iesu le Nasareta, o le ua e sauā mai ai. Ah, e mo'i aso le tagata sa naunau lona olaga atoa lea o le naunau ia e talitonu i le Tulafono ma le upu a le Atua ma le Atua le Tama, ua na talitonu. Ua na talitonu o a'u o Iesu. Oh, le a se mea ou te faia mo oe? Tulai. Taulia ua le iloa le toeaina se mea ua la e pupula ua na le iloa sao le auala. Tagata na latou omai i lea mea na oo, e oo foi tagata sa i ai, ua amata na faalogo. Lea ou te talanoa atu i mea na oo i le aposetolo, ua tupu tele ai le talalelei. Ua valaau mai le aposetolo i luga o le o le olo. O a'u lenei, o a'u lenei na ave, ai ina ua taia a'u i le ala ma le leo faapea mai, o a'u o Iesu, lea ua ou ua ua le fai le galuega a Iesu Keriso. Ua atili, ua tei tagata, te iloa le upu tala a le Tusi Paia. Na vaevaina, na vaevaina le aai. Ua talitonu isi tagata, a o isi tagata e faalotolotolua. Ia, e le vave mea a. Le faapea a alu, sau, alu, sau na e faapea, e alu alu a, e iu a ina faamanuia le loto o le tagata. Alu, paluku e lako ai. Vai ai, a koe, e lako ai foi ma oe, e lako ai foi ma oe. Vai ai ngā mea, vai tagata le aooga, se vai tagata e le. Hallelujah. Praise God. Viia le Alii. E le o le aoga lea na manao ai Iesu. Praise God. E na manao Iesu e gagana mai lava Paulo ia i le matautia o le mana fesoasoani. O i foi le i ai upu a Paulo. Hallelujah. O otaota mea ina ua ou maua Keriso. O mea na oo ia te au, e oo i le au, ua matuā fememeaʻi le au. Ua sasa e le aualii Paulo i luga o le olo. Fai atu Paulo e se mea fetaui ia te outou tou sasaina o le tagata Roma. Se mea ia te outou tou sasaina le tagata Roma. Sole ua kekeʻi. Haleluia. Se a poto, tele lona mafaufau. Mea na oo ua amata na atagia i i, ua ave Paulo i le taimi na ave ai Paulo i Afeso, Filiki, o kovana sa feauauaʻi atu i Kaisareia Filipo, ua oo lava i le tupu o Akeripa. Ioe, Akeripa le lua. Ua oo lava iā Akeripa le tupu sole, ua teʻi, fai mai ana ou iloa ana faapea e le valaau le tagata nei i le iā Kaiafa, iā Kaisara. Ua ou fai atu e tatala e foʻi le latou fale. Faapupulaga e le tagata o Iesu Keriso. ʻAʻole i ai ona saisaitiaga, le saisai ona lima i filifili ua mea. Fai mai o nei filifili, ua avea ma filifili e talaʻi atu ai le matautia o le Atua. E ui ina saisaitia, ae e le o mafai na taofia lau molimau i luma o le lalolagi ma le fale o le auleoleo. Mea e tele e oo ia te i tatou. Tupu tele ai tala lelei. Haleluia. E le faigofie foi le tasau o taita latou e i le Atua. O lea tala e oo i lota nuu e igoigo. Ae o le taimi a o matou o e fai le lalolagi igoa e lea mea, igoa e lea mea, igoa e lea mea, oka o ia kala mai. Ula e lea mea, ula e lea mea, oka a le taimi ua ta alu ia Iesu, oka ua igoigo mai. Ua igoigo mai ia ka kupulaga ma loka nuu. Ioe. Viia le Alii. A ta savali atu ai, malo lau susuga i le faifeau, pe nga fai mai le faifeau. So le le faatoa amata na le toe talanoa mai se tagata faatoa amata nei na e faalogo atu o le leo sao lava le ua sau o le faifeau. Faatoa e vaai se a la ua iloa e le tagata latou ia. Praise God. Ua latou lagona. Ioe, praise God. Paulo ua i le falepuipui lea ua tusi mai iā Filipi, Filipi, tau ina ia tusa la outou amio ma le talalelei a le Atua. Tautala i le upu follow the talk. Mulimuli ai, ola ai le upu la e te tautala ai. Ae aua le va i sini, aua e faatusa nga matou i le alu atu i nei alu i sini ae le i oo le toatele i sini. Le va va mamao sae ma sifo aumaia le tala na e faaaoga e faapena le va va mamao. O le mea la i le loto o le tagata ma le olaga o le tagata, a o le taimi ua agai atu Paulo i ona tiga i le ala o mea e tele na oo i le vasa seia taunuu i Roma. O le toatele o i latou na o malaga ma Paulo ua latou liliu o latou talitonu e oo i totonu le nuu sa o ane i ai Paulo ma, ma ola ai ma le auvaa. Ua matuā talitonu le tamaloa. I le a? Praise God. Noanoataga o le tagata. Hallelujah. Ua oo ina oo Paulo. Totonu o le fale na ola ai Paulo. O, e ave i filifili. Faasauā tagata iā Paulo, ae na avea le faasauā ma mea e tilotilo ai tagata nei i le alofagia o le aposetolo. Ua avea ma mea e mavae ai lo latou sauā, a ua amata na suia. Fai mai Paulo, o mea na oo ia te au, so o se taimi e taitai atu ai le aposetolo le a ave i totonu o le fale faamasino, e tumu tumu tagata. Aemaise le nuu lea o Iutaia i totonu, aisea, o latou le ita tele iā Paulo. Tagata Roma, tagata mai fea le tafa e fia matamata i le faamasinoga matautu, e tau loa pei lava o le a fai le teuila. Tumutumu mai, o tagata. Ioe. Sa e fia matamata i tuugavaa, e pei lava la e matamata le tuugavaa pe a oo ina omai matamata i le aso e aumai ai Paulo. Ne tele o le arena e faatumulia. Haleluia, e so o se taimi e aumai, o la e aumai filifili. O le mea matautia i le vaaiga a tagata, e leai se mea e afaina ai lenei tagata. E leai ma se mea leaga e faia e le tagata, e faatinoga a le tagata e sue mai se faila e tau ai se mea na faaoo ai manua ai i se isi pe na ia fasia se tagata, po o le a ni misa sa i ai, a o le a ni gaoiga sa i ai. E leai ma se faila, pau lava lea. O le avega o le savali e uiga i le tagata igoa ia Iesu Keriso. E lelei le Atua. O mea na oo ia te au, ua atili tupu tele. Le a le uiga o le tupu tele? Ua tafe le manogi o faamanuiaga a le Atua. Ua tupu tele ai le talalelei, ua maoona ai loto o tagata. Ua olioli ai tagata. Ua fiafia ai tagata. Ua alalaga ai tagata i le olioli ma le fiafia. O mea na oo ia te au, ua tupu atili ai le talalelei. Haleluia. Haleluia. Lele ua oo mai i totonu. Lele tus, o a ia tusitusiga oo mai, mai ua amata ona saoloto le a. O a ia mea ua aveese ona filifili. Ua ola ia i lona fale. E mo'i e i ai leoleo ma fitafita e vaavaai, a o fitafita nā ma leoleo ua maua a latou tupe e tele ma mea e tele fai meaalofa i ai Paulo e ave le faapea fai meaalofa ina ia aveese ia. Ae a? O fea ave e ia e Paulo nei tupe ma nei oa ma nei tamaoaiga i le alofa o Ekalesia, aemaise le Ekalesia i Filipi. Le tusi mai ai e faamalosi e le galo outou ia te au. E le mavae outou foliga taitoatasi ia te au. A lea ua ou faapea atu ia te outou, o mea na oo ia te au, tupu atili ia lu'i ai oe a Filipi, ae a oe i lenei afiafi. Mea na e fai ane e tagata. E le faapea e faigofie foi le galuega a le Atua e otegia oe le faifeau. E le faapea a otegia oe le faifeau, otegia, otegia, haleluia, i lou faifaiaga, haleluia, otegia i lou faapiopio, otegia, haleluia, i mea e te le sau i le faatinoga. Ia na e le fiafia ai le faifeau. Ah. O nā mea tele po o le a ma le a ma le a ma le a. Ia e iloa lou valaauina. Ia tupu ma ia manuia se agaga, ia tafe le manogi o le auaunaga e ola ai se agaga. Sutago e ave o ia Iosefa, la le ua savali mai Iosefa, talofa. Puapuaga oo i totonu o le aiga, lea ua tatou iloa puapuaga lea ua ave i luga o le lua vai la ua saisai lima, ae alu o le pologa, a o le taitai o le aiga. A o le taitai lea o le fanau, ua tuu i ai e le tamā le taitaiga o le aiga. Aisea? Mai fea? Mai le Atua. Mai le Atua. Praise God. Hallelujah. A lea ua taitai atu. Ia lea ua oo i Aikupito i le nuu matautia, le nuu ese, o le nuu e pule aoao i lea o i ia ona po i le lalolagi. Latou malosi e le gata foi o le oa ma le tamaoaiga o a mea tele i Aikupito e saili mea tagata uma i Aikupito lele ua taitai atu. Talofa. O a mea tetele na oo i tonu o le fale o Potifara sa fai o ia ma taitai auauna a Potifara. Ae a? E oo lava ina taitai e taumafai lava le agaga faasalavei. O mea na oo ia te au mai fea? Ma tiapolo Satani e leai sou avanoa. Ua soli i lalo aisea o le mana tele mai le Atua. Faapena foi tatou. We receive the power from heaven. We receive the power from Jesus. We receive the power. Hallelujah. From the Holy Spirit. Tatou te faia ai galuega e tele. Tatou te faatinoina ai mea o le Malo o le Atua. Viia le Alii. E lelei le Atua. O mea na oo ia te au, ua tupu tele ai e oo, haleluia, i le savali a le aposetolo. Ua oo ina auina i lea itu, ua auina i le falepuipui i lalo o le, o le, o le maota o le tupu. A lea ua tatou vaai o nā puapuaga ma nā faigata, lale, ua, ua, ua talaina ai, ua tupu tele ai le talalelei. E, Isaraelu lale ua tupu ane i totonu o le nuu ese. Isaraelu lale ua tupu ane i totonu o Aikupito, aisea ua taunuu lona aiga. Haleluia! Lale ua tupu Isaraelu le feau o le talalelei o mea na oo ia te au. Manuia lou aiga. Manuia ou tagata. Manuia le ekalesia aisea. Na e uu i lou lima, na e uu i o tatou lima. Faamanuiaga ua ave le tusi faamalosi ia Filipi. Filipi, o mea uma ua oo ia te au ua tupu tele le talalelei. Faalogo mai le fuaiupu 13. O lea ua faaalia ai lou noanoataga ona o Keriso i le fale uma o le auleoleo, atoa ma isi mea uma, so o se tagata na puipuia, so o se leoleo, so o se fitafita, so o se auauna na leoleo ia te au, e tafe atu i ai faamanuiaga a le Atua, e faalogologo i le talalelei e uiga ia Iesu Keriso. Haleluia. Ua tafe atu i totonu o fale o leoleo o auauna e tutū ma escort atu ia, ia Paulo e ave e faamasino. Latou te o ma le tagata ae latou te le iloa po o le a le sala a le tagata. E le pei o le mea na taitai mai ai Iesu e sasa, e feanu, e fepo. A o le taimi e taitai ai Paulo i totonu ai sa ua tafe le mana. Haleluia, o le loto tele, le mana faaola o Keriso ma le mana faamalosi o Keriso i totonu o le tino o le aposetolo ua lona loto, lona mafaufau. Haleluia, ua faamalosia i auupega o le taua. Viia le Alii. O mea na oo ia te au ua tupu tele ai le talalelei. Fuaiupu 14, o le toatele foi o, uso, o, o le au uso, oi le Alii o loo matuā faatuatua ona o lou noanoataga, ua atili ai ona latou faamalosi e tautala. E se le manogi o le ola. Ua le o popole tagata, tagata ia i tonu i, tagata e oo, toe faafofoga mai foi. A manaia tele aso le fuaiupu. O le toatele o le au uso o i le Alii, o loo matuā faatuatua ona o lou noanoataga. E ui ina noanoatia a ua atili ai lo latou faatuatua, ua, ua latou iloa o se mea faapea ua tupu i totonu o Roma. Haleluia, o se tagata mai o ae le o i ai se sala, e leai se mea. Ua i ai foi le lagona o taitai faamagalo, aveese le tagata, ae fai mai lana tala, ave au i Roma ia Kaisara. Feisi ia Kaisara. Tagata o lo i totonu o le fale lea. O i latou o e faatoatoa, ua atili tupu lo latou faatoatoa, ua tupu lo latou malosi. Aisea? Viia le Alii. Ona o le latou vaai i le faatinoga a le aposetolo. Manaia le faatinoga a. Manaia le faatinoga. Viia le Alii. Fai mea lelei i lou aiga. Fai mea lelei i mea uma e te ai i lau galuega. Fai mea ai tiga fitaifitaiai mai tatou i lea tafa ma le itu o le galuega a le Atua. A o le manaoga e ao ona tatou fai mea lelei ma tatou loto tetele. O a mea tupu ia te oe o vaavaai tagata le le talitonu ma le mafaufau, e suia e le Atua o latou mafaufau. What happened with this kind of suffering? Hallelujah. O le a le uiga o ia ituaiga puapuaga ma faigata? Ae vaai atu o le mea fua, aisea ua tafe le talalelei a Iesu Keriso. Ona o le a? Ona o le loto tele, o le faatuatua, o le talitonu, le auauna na sei mai e le Atua mai totonu o le Tulafono. Haleluia, fai mai sa'o i le Tulafono ina ia maua e i le Tulafono, ave i le Alii. Sa obey o se Iutaia, maua e, haleluia, ave se Iutaia, ave i le Atua. Pei o le saoloto, ave i le Atua. O ai le tagata e le saoloto ia ave i le Atua. Aiga o le faatuatua lenei afi e faamanuia le Atua ia te oe. O mea na oo ia te au i le tala. Ia e iloa mea uma na e oo ia te oe ona o le tala lelei a le Atua. Le te alo e tau e kaugofo. Ia o le a e gofo ai la faafefea la. A le oo ni fita, a le oo ni faafitauli, a le oo ni, ni futia ma ni mea tetele ia te oe, faifai upu, faifai tala tagata ia te oe. Tavita, tualamalama e Saulo e fasioti. A o le tupu. Ae a? O a mea uma sa taamilo mai ai Tavita sa faalagolago i le Alii. O mea tele na oo ia te ia, ua alalaga Isaraelu o lo matou tupu moni a lenei. Sa matou iloa oe a o e laitiiti. Na matou iloa oe o le tupu o Isaraelu. E ui na sa e i ai fita e na matou iloa o oe lava o le tupu o Isaraelu. Iesu Keriso na aveeseina, haleluia, i tala a tagata o Isaraelu. Le au Farisai ma le au tusi upu ma i latou uma. O latou taumafai, haleluia, ia faatoilalo le pito laau o lo o agai mai ai ki Iesu, ae le mafai. O le upu e pei ona tatou faalogo foi i le manaia o le manava o galuega. Praise God. Tatou tau fight according to God's word. Tatou te manumalo, then we will be win. Hallelujah. Tatou te manumalo ina ua tatou tau le taua e tusa ma le upu a le Atua. O Iesu Keriso, o le upu a le Atua. Mai le amataga e oo mai i le tusi a Faaaliga. Mai le Kenese e oo mai i lona faaiuga. O Iesu Keriso, o le Alii o le ola. Na ia uia nei mea uma, o faigata ma mea uma ua tupu tele. Na ia fetalai, o le maa foi na taia ai le tupua. Haleluia! Le tupua na vaai tagata o se mea malosi ma se mea matautia na vaai ai le tupu aea, na taia ai le maa. O le ata o Iesu Keriso. Ua tupu le maa, ua tupu e ala i le taitaiga a le Agaga Paia. Ua soo le lalolagi. Hallelujah. Praise God. Ae fai mai le tusi a, tusi a Tanielu, ae faamasinoina le lalolagi e le au paia mai iā Iesu Keriso le tali o mea uma. Mea na oo ia te au i le talalelei, tupu tele ai. Na oo ia te au, ua tupu tele ai i le talalelei a Iesu Keriso. Tama faamanuia lou aiga i luga o upega tafailagi. Tafe atu, tafe ane, tafe ifo au faamanuiaga i o matou iloa. Haleluia, le matautia ma le silisilaese o au afioga. Haleluia, ina ia ola ma ia tupu se agaga. Haleluia. Maua mo lou malo e faavavau. Faamanuia lou aiga i faigamalologa o lenei afiafi ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Faamanuia le Atua i faigamalologa o lenei afiafi. Lau auauna e tautua ia te oe ma le agaga faamaulalo ona o Iesu. Amene ma amene ma amene.